Fakatafoki kimautolu, fokotuʻu kimautolu ki he folofola ʻa e ʻAfiona, ke fai ai homau ngaohi ke taau mo e utu-taʻu ʻa e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEna Tohi Tapu, ʻe kātaki ʻo sio ki he Fakahā vahe 11, veesi 14 ki he 20. Pea u vakai, ʻiloange ko e ʻao hinehina, pea naʻe heka ki he ʻao ʻa e tokotaha naʻe hangē ko e Fanautama ʻa Tangata, ʻo ʻi hono fofonga ʻa e kalauni koula, pea ʻi hono nima ʻa e heletuusi koani naʻe māsiʻi. Naʻe ʻalu atu mei he temipale ʻa e ʻāngelo ʻe taha, ʻo ne kalanga leʻo lahi kiate ia naʻe heka ʻi he ʻao, ʻAi atu hoʻo heletuusi ʻo tuʻusi ʻa e taʻu, kuo hokosia ʻa e utu-taʻu, ʻio, kuo hulu ʻa e taʻu ʻo māmani. Ko ia naʻe heka ʻi he ʻao, naʻa ne velo ʻene heletuusi ki māmani, naʻe utu e taʻu ʻo māmani. Naʻe ʻalu atu ha ʻāngelo ʻe taha mei he temipale ʻi he langi, ne toʻo ʻe ia foki ʻa e heletuusi koani naʻe māsiʻi. Pea haʻu ki tuʻa mei he ʻōlita ha ʻāngelo ʻe taha, ʻa ia ʻoku ʻaʻana ʻa e pule ki he afi. Naʻa ne lea leʻo lahi kiate ia naʻa ne toʻo ʻa e hele, ʻa ia ko ia naʻe māsila, ʻo ne pehē, ʻAi atu hoʻo hele māsila na, ʻo toli ʻa e ngaahi fuhi ʻo e vaine ʻo māmani, he kuo momoho hono kalepe. Pea velo ʻe he ʻāngelo ʻene hele ki māmani, ʻo ne utu ʻa e vaine ʻo māmani, ʻo ne laku ki he fuʻu tataʻoʻanga kalepe ʻo e houhau ʻo e ʻOtua. Naʻe fai ʻe he malaki ʻo e tataʻoʻanga kalepe e tuʻakolo, naʻe tafe atu ʻa e toto mei he tataʻoʻanga, ne aʻu ai ki he piti ʻo e fanga hoosi, ʻo mole atu ki he ngaahi vahe valu ʻe 1600 ko e maile. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kole ke fakatapu ki he poto tapu ko eni, ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he lotolotonga hono kakai. Tapu kia Alemotuʻa, Mā Luisa, fānau mo e makapuna houʻeiki hotau fonua. Tapu atu ki Lesilofito, moutolu meʻa mai ʻo Vavalaha, moutolu meʻa mai ʻi Suva. Pea ki he tangataʻeiki setuata lahi, mo e setuata fale, moutolu kau tangataʻeiki, mo e kau fineʻeiki ʻo e lotu, moutolu kotoa pē kau kau fakataha heni ʻi he ʻaho Sāpate ko eni, fakatokangaʻi e mahuʻinga siʻi ngaahi tamai ʻi he fonua ni. Muʻa ke aofaki e fakatapu ʻo fai haʻatau tokoni mei he folofola kuo mou fanongo ai. Kaveinga ʻo e tokoni te u fai, ko e ongo utu-taʻu ʻo māmani. Ko e ongo utu-taʻu ʻo māmani. Ko e vahe ua pē ki he konga folofola naʻa ku lau. Veesi 14 ki he 16, ko hono utu ʻo e taʻu ʻo māmani. Ko hono utu ʻo e taʻu ʻo māmani. Veesi 17 ki he 20, ko hono utu ʻo e vaine ʻo māmani. Toe fakamamafa ʻi he veesi 14. ʻA ia ʻoku pehē, Pea u vakai, ʻiloange ko e ʻao hinehina naʻe heka ki he ʻao ha tokotaha naʻe hangē ko e Fanautama ʻa Tangata. ʻOku ʻi hono fofonga ha kalauni koula, pea ʻi hono nima ha heletuusi koani naʻe māsila. Fehuʻi ʻoku fai kiate au, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne fai mo ne tutuʻu ai, utu ai e taʻu. Pea kapau ko ʻene toʻo e heletuusi koani māsila ke fai e tutuʻu e taʻu, ko hai naʻe tō taʻu? Pea ko e meʻa ʻoku ʻikai ke talamai kiate kitautolu hono huafa ʻo e tokotaha. Ka talamai pē ia, ko e tokotaha ʻoku heka ki he ʻao hinehina. Hangē ko e Fanautama ʻa e Tangata. Nofo fili ai e uike ni, ʻo maʻu leva e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻuluaki eni. ʻOku heka ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻa e tokotaha ko ē ʻoku hangē ko e Fanautama ʻa e Tangata. Vahe foki ke tau manatu ki he vahe ʻuluaki, meʻa ne mamata ki ai ʻa Sione, fanongo ʻa Sione ki he talanoa ʻoku fai mai kiate ia mei langi, talamai ke tohi. Talamai ʻene tafoki ʻo sio, pea mamata ia ki he tokotaha ʻoku hangē ko e Fanautama ʻa Tangata, ʻoku hāʻele ʻi he lotolotonga e tuʻunga maama ʻe fitu. Ko hono fofonga ko e afi, haʻu mei hono ngutu e heletā fakatoumata, toʻo ʻi hono nima toʻomataʻu e fetuʻu ʻe fitu. Pea ʻoku tuʻu he lotolotonga hono siasi e tokotaha ko eni. Ko ia eni ʻoku talamai ʻoku heka ia ki he ʻao. Taimi kotoa pē ʻoku ʻafio ai ki lalo, ʻe tapu e ʻOtua, ʻoku heka ai e ʻOtua ki hono taloni, ʻuhinga ia ki he meʻa ʻe ua. ʻUluaki, kuo kakato e ngāue kotoa pē naʻa ne tuʻu ke fai. Tapu ʻa e ʻOtua, naʻe tuʻu hake ʻa e ʻOtua ʻo fai e ngāue kotoa pē fakatupu. Naʻe tuʻu hake ʻa e ʻOtua ʻo ne fai e ngāue kotoa pē ʻi he fai ʻo e feilaulau ʻi heʻetau ngaahi angahala ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ne folofola mei he kolosi kuo ʻosi, pea tangutu ki lalo tapu mo ia, ʻafio ki hono meʻaʻanga, ʻo teu ai ki hono ua. ʻA ia taimi ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua, tangutu ai ʻa e ʻOtua, nofo ai ʻa e ʻOtua ki hono nofoʻa fakaʻeiʻeiki, liliu ia ki muʻa, ko ʻene teuteu ia ke fai fakamaau. Pea ko e potu folofola pē eni ʻe taha ʻoku talamai ʻoku heka ki he ʻao ʻa e ʻEiki. He ko e potu folofola ʻe tolu ʻoku talanoa ai ki heʻene heka ki he ʻao, fā ʻaki ʻa ʻene hāʻele hake. Ko e ʻuluaki ko e Taniela vahe 7, ʻoku talamai ʻoku hāʻele atu ia ʻi he ʻao. Potu folofola ko ē ʻenau lave ki ai ʻanenai ko ē ʻi he hāʻele hake, talamai naʻe ʻohake ia ʻe he ʻao, ngāue vahe ʻuluaki. Fakahā vahe ʻuluaki veesi 7 talamai ʻoku hāʻele mai ʻi he ʻao. Ko eni pē ʻoku talamai ʻoku ne heka ki he ʻao. Kuo ʻosi ʻene ngāue ke fai hotau fakamoʻui, pea ʻoku ne heka ki hono taloni ʻo teu ai ke fai ʻa e utu taʻu ʻo māmani. Pea ʻoku ʻi ai e ongo utu taʻu ʻe ua ʻe fai. Meʻa ki ai, ko e utu e taʻu ʻo māmani, ko e taʻu ia ʻo e fānau tama ʻa tangata. Veesi 14 ki he 16. ʻOku ʻi ai mo e taʻu, ko e taʻu ia ʻo e tataʻoʻanga kalepu ʻo e houhau ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ʻuhinga ia kāinga, ko e faʻahinga kakai pē ʻe ua ʻi fale ni ʻi he ʻaho ni, mo māmani ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻamanaki pē ʻoku taha pē, ko ʻetau fakaʻamu pē ʻoku kole maʻu pē ki he ʻOtua, ʻikai ko ʻetau tautolu eni, te tau kau kitautolu he utu e taʻu ko e fānau tama ʻa tangata. Hāʻele mai he ʻao, utu e taʻu, ko e ʻuhinga ko e talanoa ko ē ki he punakaki. Punakaki kinautolu naʻe toetuʻu he naʻe pekia ʻi he ʻEiki, ʻohake kinautolu ki he ʻao. Tautolu ko ē kapau te tau kei moʻui ʻa ko ē liliu kitautolu, mai hotau sino toetuʻu pea ʻohake kitautolu, ke tau ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, fakataha mo ia ʻi he ngaahi ʻao. Ka ʻoku ʻuhinga leva ia, ko e utu taʻu ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e konga folofola ko eni, ko e kahaʻu ia ʻo e ʻunivēsi ko eni. Ngāue ke tau. ʻIkai ko President Biden, ko Putin, ko hai ʻoku ne tuʻutuʻuni e kahaʻu ʻo e ʻunivēsi ko eni. Pea ʻoku ʻikai ko e fakakaukau ko ena ki he climate change, mo e hā e ngaahi meʻa ko ia, hake mai e tahi, ʻoku ʻikai ko nautolu ʻoku nau tuʻutuʻuni ʻa e kahaʻu ʻo e ʻunivēsi ko eni. Ka ko ia ʻoku ne ʻafio ʻi he ʻao, ka fānau tama ʻa tangata. Ko ia ʻoku ne tuʻutuʻuni pea ko e kahaʻu ʻo e ʻunivēsi ko eni, ko e utu taʻu ʻe fai. Ko e ngaahi meʻa ʻuluaki, ʻoku ʻafio ʻa e fānau tama ʻa tangata, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku hāʻele he lotolotonga ʻo e siasi, ʻi he ʻao hinehina, ko e ʻEiki ia ʻo e ʻunivēsi, ko e tuʻi ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia kalauni koula. Ko e tuʻi ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ia ʻoku ne puleʻi e puleʻanga kotoa pē. Ko e ʻao ia ko ē ʻoku ʻafio ai, ʻolunga ia he ngaahi ʻao kotoa pē. Pea ko ʻene ʻafio ai ke teuteuʻi ʻene ngoueʻanga. He ko e siasi, ʻene ngoueʻanga ē. Talamai ʻuluaki Kolinitō vahe 3 veesi 8. ʻUluaki Kolinitō vahe 3 veesi 8. Ko kimoutolu ʻa e siasi. Ngā pau. Ko kimoutolu siasi ko ē Kolinitō, ko e ngoueʻanga ia ʻa e ʻOtua. Ka naʻa mou fanongo he lēsoni ko ē naʻe lau, ʻuluaki Kolinitō vahe 9 veesi 7. Ko hai ʻoku tō ha ngoue vaine ʻo ʻikai te ne tokoni ai? Tō taʻu, ʻoku pau pē ke ʻi ai e utu taʻu. Kapau ko ia, tā ko e siasi ko e tō taʻu ia ʻa e fānau tama ʻa tangata. Pea ko ʻene heka ki he ʻao mo e ʻamanaki, ko ia ʻe ʻoange ki ai ʻa e fua ʻo e tō taʻu kuo ne fai, ko e fānau tama ʻa tangata. ʻOku fehuʻi leva, ʻoku anga fēfē leva ʻene teu ʻene ngoueʻanga? Tautolu ko e fuʻu ngoueʻanga. Sai e fakaʻofoʻofa ʻene talaʻiʻakau, ʻi Sāpate, mālō kau fefine. ʻIa, hangē tautolu te sio ai he faitā ko ē ʻa Tēne. Hangē fai te malanga ka fuʻu tō ngoue. Fakaʻofoʻofa e talaʻiʻakau, talaʻiʻakau naʻe tuʻu mei he moe, ka ko e ʻuhinga, ʻoku fakaʻofoʻofa maʻu pē ngoueʻanga, ka ko e fakatātā ia ʻo e siasi. Ko e ngoueʻanga kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻOku anga fēfē ʻene teuteuʻi kitautolu ki heʻene utu taʻu? Ko e ʻuluaki, talamai ʻoku ne puleʻi kitautolu, ʻoku ne tauhi kitautolu. Tauhi kitautolu ʻene ngoueʻanga ʻo teu ki he ututaʻu. Ko e meʻa ko ia naʻe tūtuuʻi ʻe teu. Talanoa ki he tangata tūtuuʻi, tangata tūtuuʻi, ʻoku ne tūtuuʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Sīsū, ko hoʻo fekau, mau ngāue ai, ko e ʻuhinga e faifekau. Ko e fai e fekau ʻa Sīsū ke tūtuuʻi e Tohi Tapu he loto ʻo e kakai. Ko e ʻEiki ko ia ʻoku haʻu heʻene folofola, ke tūtuuʻi ʻene folofola homou loto. Sio ki ai, ko e fuʻu ngoue. Ko homou loto ko e kelekele ia ʻoku tūtuuʻi ai ʻa e tenga ʻo e folofola ʻe he tangata tūtuuʻi. Ko e fatongia ʻoku ou tuʻu ai heni. Ko e fatongia ʻoku totonu ke tuʻu ai e kau faifekau kotoa pē. Ko e tuʻu ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ke tūtuuʻi e folofola moʻui ko ia. Koeʻuhi talamai kiate kitautolu ʻe Loma vahe 10 veesi 17, ʻoku tupu ʻa e tui, ko hoʻo tui mo ʻeku tui, ʻoku tupu ia mei he fanongo. Fanongo ki he hā? ʻOku tupu e fanongo mei he ʻi ai e folofola ʻa e ʻOtua. So, meʻa mahuʻinga ko ē ʻa hono lau e folofola ʻa e ʻOtua, malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa pango ʻa e ʻaho ni ʻoku fakakakai ia ki he ngaahi poto palōfesa, poto ʻo e tohi, hā ko e ngaahi meʻa pehē, ka ko kitautolu, tau ʻilo, ko e tō taʻu kitautolu ʻa e ʻEiki, ko ʻene folofola ʻoku tō taʻu, ʻilo, ko e ngāue faingataʻa e tō taʻu. He ko hoʻo nofo ko ena, ʻoku lolotonga tukituki atu ʻa Sētane he taimi pē. Kiʻi tukituki atu ʻa Sētane kia koe pea ʻoku ia, kiʻi mohe koe, ko e meʻa tatau pē nai. Pea kiʻi tukituki atu ia, ke ʻalu hoʻo fakakaukau ʻaʻau ia he meʻakai ʻoku nau ke kau kai. Pe ʻalu hoʻo fakakaukau he finemotuʻa pē naʻe lau kovi atu kia koe. Pe ʻalu hoʻo fakakaukau ʻa mali. Pe ʻalu hoʻo fakakaukau he ngaahi meʻa ko ē ngāueʻanga he weekend, ʻa eni teu ke fai. ʻIlo, ko e ngāue ʻa Sētane. ʻE haʻu ia, talamai ʻe Sīsū, ʻo hamusi ʻa e tenga. Ko ʻene tō atu pē tenga ʻo hamusi ʻe. Kelekele ko ē he veʻe hala manu. Ka ko e ʻOtua, ʻoku ne taʻofi. ʻE! Ko e ke ʻoe hala mai Sētane toʻo. Kae toe fakafoki mai hoʻo tokanga, fakafoki ho loto ke ke fiefia he lau fakaʻaho e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa taʻeoli e folofola kae ifo ange Facebook ʻa mo e meʻa ko ia. Ko e ngāue ʻa Sētane. Toho ʻe ia koe ke mālieʻia ange koe he meʻa ko ē, he folofola ko ē te ke moʻui ai. Folofola ko ē naʻe tō ʻiate koe, ʻe toho ʻe ia koe, koeʻuhi ke mate folofola. Ko e ʻOtua ko Sīsū ʻafio he ʻao, ke ne taʻofi ʻa Sētane mei heʻene ʻunuʻunu mai ke tosiʻi e fuʻu tenga. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻafio ʻi he ʻao, ko e ʻEiki ʻo e ʻunivēsi, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakaʻuha hifo hono Laumālie ke ngaohi e fuʻu funga maka ko ē hotau loto. Ke hoko ko e kelekele taonga. Te himi. Laumālie hifo mai ʻo ngaohi e fuʻu funga maka ni ko e kelekele taonga. Koeʻuhi ke hā? Koeʻuhi ke ʻoua ʻe ʻoho hake pē tuku hoʻo fiefia ko haʻo fanongo he malanga. Pea ke pehē atu koe ki tuʻa toe mate. ʻOku ʻikai ha aka ia. So ko e ngāue ia ʻa e tokotaha ʻoku ʻafio he ʻao. Ne toʻo e hele tuʻusi. ʻE, ʻoua te ke ala ki he tenga kuo tō. Ne taʻofi ʻe Sētane. Lilingi mai e Laumālie ki he siʻi kau fefine ko e kau maumau ko e hau koeʻuhi ke fakamolū siʻonau loto. Kau tangata ko ē ke fakamolū e fuʻu kelekele maka ko ē. Ke hoko ko e kelekele lelei. ʻE ʻikai ngata ai, ʻoku ne kimi e talatala, ʻoku ne talatala. ʻOku tupu pē talatala ia, talamai ʻe Sīsū, kāsia e tau moʻui. Ka ko e talatala ia, ʻo, ko e hā e meʻa te mau kai, ʻe mau pē fesa, ʻo, tuku ke mau ʻo ka taimi ki he Sāpate, ke mau ʻo meʻa ko ē. ʻUhinga, hohaʻa e moʻui ia ki he meʻa ʻe maama ko eni. Kāsia e folofola ia ʻa e ʻOtua, pea mate. Tau fiemaʻu tautolu ha taha, ʻo pehē ʻene fuʻu heletā ke ne kinisi pē e talatala, ʻo mate pē talatala kae hao e folofola. ʻUhinga ʻene tuʻu hē, ʻi heʻene ʻafio ʻi he ʻao mo e hele tuʻusi, koeʻuhi ke ne tauhi e ngoueʻanga. Kāinga, ko e ʻalu kau pē, ʻoku ou fakafalala ʻeku moʻui ai. Ke pukepuke au mei he Sāpate ko eni ki he Sāpate, ke u lava ke tuʻu ʻo fai ʻeku fatongia. Taʻe te ne tō ake. Tala ki he fānau ʻanenai. Ko e pē ʻa e YouTube ʻoku ʻasi mai ai, ʻo, ko e kiʻi fefine eni ʻoku fiemaʻu hano friend. ʻOua ʻe pehē WhatsApp, ʻe ko e meʻa ko eni WhatsApp, mo e meʻa ʻo ko e kiʻi fefine naʻe hā, naʻe tohi mai. Ko e meʻa ko eni ʻoku fai ʻo mahalo ʻoku mou maʻu pē mo moutolu e meʻa ko ia. ʻIkai ko ia. Mou sio ki he lahi e ngāue ʻa e fili. ʻOku aʻu mai mei he mautolu ko eni ʻa e ngāue ko eni tonu pē ke tuʻusi, taʻofi. Ka ko hai te ne lava? Ko hai ʻoku sio ki ai? ʻIkai ko e tokotaha ʻoku ʻafio he ʻao. Ko ia pē taha te ne lava tuʻusi, taʻofi. Ko ia naʻe ʻafio ʻi he ʻao, koeʻuhi ke ne hanga ʻo tauhi ʻene ngoueʻanga, ke fakapapau te tau fua, kelekele lelei, fua. Mei loto fiefia maʻu pē au ia, ʻoku ou falala maʻu pē, ʻoku ou haʻu maʻu pē Sāpate ʻo lotu, ʻia ʻAisea 55 veesi 11. 10 talamai, hangē ko e tō ʻa e ʻuha mo e sinou ki he kelekele ʻoku ʻikai foki, kae ʻoua kuo ne fakatupu fua. Ke maʻu ha fua ʻa e meʻa, mo e tenga ki he tangata tō, faama, tangata faʻa, mo e fua ke ʻi ai ha meʻa ke kai e kakai ʻo e fonua, ʻe tō pē folofola. ʻOku ʻikai ke foki ngeʻesi e folofola. Pau ke ne hanga ʻo fakamoʻui. Talamai ʻe Sēmisi kiate kitautolu, te tau tali e folofola kotoa ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui. Hono ua, ʻoku ne heka ki he ʻao ke tokoni hono siasi ʻaki ʻene foaki mai ʻa e kau faiako, kau ʻevangeliō, kau tauhi sipi, kau tauhi ʻaho. ʻAki ʻene foaki mai ha ngaahi tamai ʻoku nau mateakiʻi e lotu fakafāmili, ʻaki ʻene ofeʻi homou loto ke lau ʻene folofola, ke tau kaungā ngāue fakataha mo e kau ʻaposetolo, mo e kau palōfita he Tohi Tapu. Sio, ko e foaki ia ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ʻafio ʻi he ʻao ʻa e kau faiako ke nau akoʻi hono siasi ki he folofola ʻa e ʻOtua ke tau tupu ki he matuʻotuʻa. Ko fē matuʻotuʻa? Ko e matuʻotuʻa ʻoku ʻikai ke tau toe ʻalu ʻo hē ngofua. ʻIkai ke tau ʻalu pē ʻo fai mai ʻū meʻa ia he kau ʻo fepaki mo e Tohi Tapu, tau ʻalu pē ʻo fai pē. Tau ʻalu ʻo fai pē, ʻikai ngaahi meʻa ta fakatohi tapu, tau lotu, tau kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo liliu ʻenau moʻui. Mo e ko e ngāue ʻa hotau ʻOtua, ʻoku ne tokonaki e kau faiako mo e kakai mo e lotu, ke akoʻi hono siasi ke tau tupu ki he matuʻotuʻa, ke ʻoua naʻa toe takihēʻi kitautolu ʻe Sētane ki he ngaahi akonaki hala kotoa pē. Tolu, ʻoku ne heka ki he ʻao ke fakapapauʻi ko mautolu ko eni, ʻao ko eni, kau kau taki, Sitīveni, Setuata, ko mautolu ko eni, mau tuʻu fakataha mo Paula mo ʻApolosi. Ko e kaungā ngāue pē mo e ʻOtua. Mautolu, naʻe pehē ʻe Paula, naʻa ku tō au, ʻe fuifui ʻa ʻApolosi. ʻE takitaha maʻu pē, maʻu pē he tō, ʻe totongi ʻene tō, maʻu he fuifui, ʻe totongi ʻene fuifui, ka ko e ʻikai ke lau ʻe ko ʻene tō, ʻikai ke lau ʻe ko e fuifui, ko ia ko ē ʻoku ʻomai meʻa tupu. Ko e ʻuhinga e fiefia e tō mo e fuifui, ko e ʻuhinga kapau ʻe ʻikai ke tupu, ʻe faingataʻa e ngāue ki hono fakatupu. Tuku ai kapau ʻe ha mana fakaofo pē ʻa e ʻOtua ke tupu pē meʻa ai. Ka ʻoku fiemaʻu e tō mo e fuifui, koeʻuhi ke tokoni ia ki he ngāue hono fakatupu. Kāinga, tō. Fuifui. He lau e folofola he ʻaho kotoa pē. He lotu lilo, ko ʻetau lotu ena ʻoku hiki mai ki he hiva, ʻo lave ki he lelei e moʻui faʻa lotu. Lotu fakafāmili, akoʻi e kiʻi fānau ki he fuʻu potu folofola ko ʻetau kosipeli ko eni ko ʻetau malangaʻaki, ʻa eni ko hake 2 Kolinitō 15:3 mo e 4, akoʻi ki he kiʻi fānau. Hā e meʻa ʻoku tui ki ai hotau siasi, Kalaisi naʻe pekia, fakatau ki he Tohi Tapu, telio ia, ʻo tuʻu ʻi hono ʻaho tolu, fakatau ki he Tohi Tapu. Sio, ke akoʻi foki, ke tō. Pea fuifui. Lotu, kole ki he ʻOtua ʻetau fānau, sio ʻi he talanoa kosipeli, haʻu e siʻi fefine, haʻu e tangata, ko e talatala mai siʻenau fānau ki he ʻEiki. Luisi noa e tēvolo, pe mahaki tete, pe hā. He ʻoku tokolahi mahaki tete mo luisi noa e tēvolo ʻetau fānau ʻaho. Ko hai te ne lava ke siʻi fakafoki mai kinautolu? Ko ʻetau ō talatala ki he ʻEiki. ʻEiki, tokoni mai, hangē siʻi fefine ko ē, ʻa ia naʻe ʻalu ko ē ki he fefine Kēnani. ʻEiki, tokoni mai. Tokoni mai. Sio ki heʻetau ko ē foʻi kole. Koeʻuhi he ʻafio e ʻEiki ke fakapapauʻi ko mautolu e kaungā ngāue ko eni, ne ngāueʻaki kimautolu tō mo fuʻifuʻi ʻene ngoue, koeʻuhi ke mahino ʻe fua, kae lava ke ne foaki mai e tupu, fua, koeʻuhi ko e teu ʻo e ututaʻu. Fā. ʻOku ne heka ki he ʻao ke meʻaʻofa ʻaki mai ʻa e tupu. Ena lau ki ai ʻanenai, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua e tupu. ʻE taimi ʻe niʻihi, ngaahi taimi ʻoku ou faʻa nofo fakakaukau pē sio. ʻIkai pē malangaʻi e Tohi Tapu, ʻikai pē tupu e meʻa ia, hangē pē. Hangē ia ko e mae pē meʻa ia, ko e laumea, ko e meʻa, ko e laumea e taʻu. Ko e pē ko e mātuʻa laumea e taʻu. Ko e tō e maʻalama ʻo fuʻifuʻi, pea kae mate pē laui, ʻikai pē ke hangē moʻui. Ka mei loto pē ʻe he ʻEiki. Ko e tupu, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Mo e meʻa mahuʻinga ʻetau lotu. Kole ki he ʻEiki, ʻEiki, ʻai muʻa ke moʻui, ʻai muʻa ke tupu e tenga. Kapau ko e hā e meʻa ʻoku ne kāsia, hanga muʻa ʻe koe ʻo tāmateʻi, fana ʻaki e peni lelei, ko e hā e meʻa ʻoku tāmateʻi ʻaki e kāsia, ke mate e ʻū meʻa. Mai muʻa mo tangai fafanga mei he pani, ʻalu ki ai, koeʻuhi naʻa ke fai kae moʻui ai. So, lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau fai ʻetautolu ʻoku ʻikai ko e talo ia. Naʻa ko e tangai fafanga ia pē siʻi kiʻi ʻakau fale, ko e fafanga ke talo, moʻui e kiʻi talo. Sio ki he meʻa ʻoku ke ʻai ke. Ka ko e tupu, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai. Tau kole ki ai. Ke ne heka ʻi he ʻao, koeʻuhi ke ne foaki kiate kitautolu e tupu, ʻene tupu fakahā fēfē ʻetau tupu. Talamai ʻe Taitusi kiate kitautolu, ko e ngāue ko ē naʻa ne fai kiate kitautolu, ko ʻene hanga ʻo fakamaʻa kitautolu, ko hono kakai ʻoku mamahiʻi ʻa e ngāue lelei foki pē. Mamahiʻi e ngāue lelei. Fanongo pē ha lelei ʻiate ia. Fanongo pē ha kovi, fakaʻehiʻehi mei he kovi. See? Mamahiʻi e ngāue lelei ko ē, kāinga, ko e ʻamanaki pē ʻetau siasi, mālō e fanga kiʻi fatongia ko ē ʻoku lava. ʻOku fai pē fanga kiʻi fatongia mo e meʻa ʻe ʻamanaki ko e kakai ʻo tautolu ko e kakai mamahiʻi e ngāue lelei ko ē. ʻA e ʻuhinga mamahiʻi e ngāue lelei. ʻIkai ke u loto au ke fakalaka ha foʻi ngāue lelei. Ka ʻe ʻi ai e konga. Ko e mamahiʻi. Mamahiʻi e ngāue. Ko e fakahā ia ʻe kitautolu tupu ʻetau moʻui. Ko e ngāue, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ʻafio ʻi he ʻao ʻetau moʻui ke fai hotau fakatupu. Ko hono nima, ne heka ki he ʻao, ʻo toʻo pē heletusi ko ē, ko e meʻa naʻa ku fifili ki ai, ʻoku ʻikai ke ne ʻalu mo ʻene kilisi. Ka ne siʻi toʻo pē hele ʻo tali, ʻo hā e ʻāngelo kehe mei he temipale ʻo fanongonongo ki ai, ke fai mo kilisi. Ka ne toʻo, ka ne toʻo. Ko ʻene toʻo. ʻO tali ka tuku taimi kiate koe mo au, mo siʻi niʻihi ko eni ʻoku kei faingataʻa e tui ki he ʻEiki, ke tau tafoki. Ke tau mateuteu ki he mate. Talanoa mai ko e tokotaha, ʻi he mau maheni pē naʻe puke, ʻalu falemahaki ʻo tafa. Mate he ilifia he mate. Ko ʻene lea hake ia ki hono fāmili, ko e ilifia he mate. So, ko e ʻuhinga ilifia he mate, ko e teʻeki ai ke ʻilo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Teʻeki ai ke sio ki ai kuo ʻosi, kuo lava ʻene ngāue. Ko e ʻikai lava ke tau fakapapauʻi, ʻio, ko Sīsū kuo ne pekia, ʻave ʻa e kuia kau ka mate ʻanai, ʻapō, uike kahaʻu, māhina ka tuʻu. ʻOku mahino kiate au te u ʻalu ki ai koeʻuhi ko Sīsū, ʻikai ko au, ʻikai ko e faifekau, ʻikai ko e malanga, ʻikai ko e ngāue lelei, ko Sīsū kuo ne pekia ke ʻave ai. Ko e ʻuhinga ʻene toʻo pē heletusi ʻo tali. Ka mai tau himi kiate kitautolu, taha ni ē, ne meʻa e ʻEiki, 635. ʻAlu mei heni tamaioʻeiki, monū ʻo taimi vaʻinga atu, ngāue maʻaku koto liʻaki. ʻOiauē e taha ko ia. Naʻa ko koe pē, ko e fakaloloma, naʻa ko koe pē, naʻa ko au pē. Ko e monū ko e taimi ko ē ke tau tafoki ʻaki e ʻEiki, ke fai ʻaki hono tō mo hono fuʻifuʻi ko ē tenga ʻa e ʻEiki. Liʻaki, ko hono ono, ne heka ki he ʻao ko e ʻEiki ʻa e ʻunivēsi, ʻo tali ki he fanongonongo ko ē ʻe ʻomi mei he ʻOtua e taimi ʻo e ututaʻu. Manatuʻi naʻe talamai ʻe Sīsū ke ke ʻilo ha taha ki he ʻaho naʻa mo e kau ʻāngelo ʻo e langi, naʻa mo au e ʻAlo. Ko hono ʻuhinga ia kuo pau ke fanongonongo mai mei loto, mei loto temipale ʻo e ʻOtua. Toʻo e hele pea ke ʻai e hele ki māmani ʻo tuʻusi. ʻAi tau tali ki he ʻaho ko ia. ʻA e ʻaho ko ē ʻe fai ai ʻe he ʻEiki hono tuʻusi e meʻa kotoa pē. Kuo anga fēfē leva ʻetau tali ki ai? ʻA ia ko e folofola mai ʻa Sīsū ʻi Luke vahe 10 veesi 2. Mou kole ki he ʻEiki ʻo e taʻu, ke fekau atu ha kau ngāue, he ʻoku motuʻu e taʻu. Tau tatali mo lotu, ʻe kau pē ʻetau lotu Sāpate, mo ʻetau lotu hūfia, kau pelo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau kau ʻevangeliō, ke haʻatau kau misinale, ke ʻohake ʻetau fānau, loto vao ko Papua New Guinea. ʻI ai e ngaahi feituʻu ia ke aʻu ki ai ha taha. Mo e lotu. ʻOtu moʻunga ko Vanuatu, ko e fonua ʻo Lopeni tau tafatafa ko ē. ʻOku ʻi ai e ngaahi kakai ke aʻu ki ai e kosipeli ia, tau kole ke fekau atu. Ko hono ʻuhinga ia ʻetau ʻapiako, ko ʻetau fakaʻamu ia, ke teuʻi ha kau tangata ala falalaʻanga ke nau hoko ko e kau faiako ʻo e folofola. ʻI he kahaʻu hono fitu ne heka ki he ʻao ko e ʻeiki ʻo e ʻunivēsi, ke fakapapauʻi ʻe kakato ʻa e utu hono taʻu. Fakapapau pē, ko e meʻa ni ne tuʻusi ai e meʻa ia, ʻo ʻalu atu ai ʻo vao kehekehe ʻo ke naʻe ke tonu ke kau he taʻu. ʻI ai pē ʻoku ʻilo ʻe hele. ʻA e meʻa ke tuʻusi, mo e meʻa ke tuku pē, mo sio ʻoku tuʻusi e taʻu ia ʻo e ʻEiki. ʻO mahino toe pē ai e taʻu ia ko ē ʻe tuʻusi ia ke ʻalu ʻo tāmoloki he houhau ʻa e ʻOtua. ʻOku anga fēfē ʻene ʻilo ʻe he hele, pau pē ʻoku ʻilo pē ʻe he ʻEiki hono kakai. ʻOku anga fēfē ʻilo ʻe he ʻEiki hono kakai, talamai ʻe 1 Kolinitō vahe 8, lēsoni ko ē ʻaneafi pau naʻa ke lau, ka ʻofa ʻe ha taha ki he ʻOtua, ʻoku ʻilo e tokotaha ko ē ʻe he ʻOtua. So ke ʻilo ʻe tautolu ke tau ʻofa ki he, fēfē tau ʻofa ki he ʻOtua, ka ʻofa ha taha kiate au te ne tauhi ʻeku ngaahi fekau. ʻE talamai leva kiate kitautolu, ʻi he 2 Tīmote vahe 2 veesi 19. Ko e kakai ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa kinautolu e kakai tonu ʻo e ʻOtua, ʻoku nau fakaʻehiʻehi mei he faihala. Kāinga, meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, kole ki he ʻOtua ke tokoni mai kiate kitautolu, ke tau fakalaka pē kitautolu he faihala. Sio kia Tēvita, mālie kiate au ia, tuʻo ua ange ʻe he ʻOtua faingamālie ʻa Tēvita ke ne tāmateʻi ʻa hono fili. Ka naʻe pehē pē, naʻe lea pē ʻa Saula kia Tēvita, ko hai ha taha ʻoku ne maʻu hono fili pea ne tukuange ke ʻalu ke lei. Tēvita. ʻA ia ko e, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOhofia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Fakalaka ia ʻe kovi. ʻAi ke tau fiefia tautolu ʻikai ke tau fakakovi. ʻAi ke tau fiefia ʻikai ke tau lau kovi ki ha taha. ʻAi ke tau fiefia ha taha naʻe fai meʻa kovi kiate kitautolu. Tau fai lelei pē tautolu, tau ʻalu pē tautolu, ʻo tau fakaʻosi. Ne heka ki he ʻao ko e ʻeiki ʻo e ʻunivēsi, koeʻuhi ke ne mamata ki he utu taʻu ko ē taha. Utu taʻu ko ē taha, ʻa e vaine ko ē ʻoku ʻave ʻo tāmoloki he tuʻa kolo. Talamai ko e ʻafio e tokotaha ko eni, ʻa e fānau tama ʻa e tangata, ʻa e ʻEiki ko eni tuʻu hotau lotolotonga, ʻe ʻafio ke mamata ki ai, ke fakapapauʻi. Kuo pau pē ke tāmoloki kinautolu, tānaki kinautolu, lī ki he fōnise afi, pea tāmoloki, pea talamai leva ʻoku hoko ai e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Sai, ko e ʻape fakaʻosi pē. Kapau leva kuo ʻosi tō e ʻakau kovi. Ko eni. Manatuʻi kapau te ke tō koe ia ha fuʻu moʻo sipu. Tau pehē ko e meʻa, ko e pehē ko e moʻo sipu. Ka kapau te ke tō moʻo sipu, ʻikai te ke ʻamanaki koe ʻe fua mai ko e ʻape. Pehē ko ia. ʻE hanga fēfē ʻetau liliu e moʻo sipu ko e ʻape? Koeʻuhi ke kau he meʻa ʻoku ʻaonga. Ko e fehuʻi, kapau ko tautolu ē ko e ngaahi fuʻu ʻakau kovi pē mo e lau e himi, tonu ke tā ʻo laku ki he afi. Meʻa ni ʻoku ʻikai ha faingamālie ʻo e ʻakau kovi ia ke toe liliu ai ke hoko ko e ʻakau lelei. Talamai leva ʻe he talanoa ʻoku fai ʻe Sīsū e fiki taʻefua. ʻOsi e fiki taʻefua, ʻosi e taʻu ʻe tolu. Haʻu e taʻu, haʻu e taʻu, haʻu. Ko e ʻikai pē fua ia. ʻE ʻosi mai e fafanga e pānini, ko e meʻa ke, hono fafanga ke, ʻikai pē fua e fuʻu fiki. ʻOsi hono tau, hono toʻo e prune, e meʻa ke toʻo e vaʻa, e meʻa ke, ʻikai pē fua e fuʻu fiki. Ka mou fanongo ki he lotu ʻoku fai ko ē ʻe he ʻEiki. ʻEiki, tuku ai pē he taʻu ni foki, kae ʻoua ke u keli takai mo tau fetuku ki ai. Heiʻilo ʻe faifai pea fua pea kapau ʻoku ʻikai. Pea toki tā. ʻIkai pehē ʻa e ʻofa hotau ʻEiki kiate kitautolu kāinga, ne fai hotau hūfekina. Talamai ʻe Moulitoni, tuku hono ngaahi mata monū ka kole ki he Tamai ke ʻoua koā. Fēfē tafaʻaki ʻe taha, fēfē kapau pē ha kakai ʻoku nau maʻu e ʻEiki, ke lava ke nau tō nautolu hoko ko e ʻakau kovi. Talamai ʻe Pita, Paula, ke tau mātuʻaki ngāue, ke tau fakamoʻui kitautolu, ke tau maʻu. Tau ngāue ai, koeʻuhi he ʻoku ngāue ʻOtua ke tau lava talangofua, fie talangofua ki hotau ʻOtua. So, fanongo ki he talanoa ʻa Pita, talamai leva ʻe Pita kiate kitautolu, kapau leva kuo tali ʻe ha taha e folofola, pea ʻoku taau ke lava ʻe heʻene tui ʻa e ʻulungaanga lelei. Lava he ʻulungaanga lelei mafai ke ʻilo, lava e fanga fakamaʻumaʻu, lava e kātaki, ʻa e nofo ki he ʻOtua, ʻa e feʻofaʻaki fakalotu, ʻa e ʻofa. Ke pehē ʻetau tupulekina he kelesi ʻa e ʻOtua, ke ʻoua naʻa tau taʻefua. So, meʻa, kapau ʻe ke tau tupu kitautolu mei he tui ke maʻu ʻa e ʻulungaanga lelei, ʻalu ai ke mafai ke ʻilo e folofola ʻa e ʻOtua, ko e lahi hono lau, ʻalu mei ai ke feʻofaʻaki fakalotu, ke nofo ki he ʻOtua, ke fakaʻakiʻakimui, ke kātaki, ke ʻofa. ʻOku tonu ke ʻi ai e fakalakalaka pehē ʻetau mohe ʻo ka ʻikai, te tau toe tō pē ki he nunuʻa mo e ikuʻanga ʻo e ʻakau kovi. Tau mo e ʻOtua, tokoniʻi kitautolu ke ʻoua naʻa tau kau he ʻakau